Dftv. Tunda juhudi. Umwana yaravutse arakura ariga amashuri arayarangiza arubaka ugwiwe aravyara umwana wa mbere ndetse aravyara n'umwana wa kabiri arakwiza imyaka 30. Ico gihe cyose Liverpool yari iciruka ku gikombe ca English Premier League ari kitakironga. Uyu ni Tony Ezidras ni muri studio za Dftv hamwe na magazine. Ni Liverpool FC umugwi uri muri ville y'ubudandaji mu Bwongereza urengero bw'Ubwongereza witwa Liverpool FC. Numugwi w'icamamare ufise amateka menshi ufise n'abakeba bayo. Umukeba wayo wa mbere ni Everton FC ikagira n'undi mukeba wayo kubera ubukomezi bw'iyo migwi akaba ari Manchester United. Numugwi wavutse mu 1892. Uwo mugwi watwaye igikombe cabo ca mbere ca English Premier League mu mwaka w'1901. Mu 1963 groupe yo muri Britannique yitwa Jerry yarakoze ururirimbo rwa Liverpool. Ururirimbo abafana bayo bo bagumvise bumva buzuye akamwemwe kubera umugwi wabo. Ururirimbo imbere yuko match itangura igihe cyose bama baruririmba bamaze kuruheza abakinyi bakabona gutangura gukina. N'ururirimbo benshi bakunda kuvuga ngo you never walk alone, ngo ntibazigera barekura Liverpool cyangwa ngo bayireke yonyine. Bill Shankly mu 1960 yarafashe uwo mugwi arawumenyereza, maze mu 1973 arawuhesha igikombe cy'Iburayi ca mbere, ico dukunda kwitwa Champions League. Ariko mu mwaka ukurikiraho yaciye aho ibyo kumenyereza, maze awusigira umumenyereza yitwa Bob. Yaciye akomeza arabaha ibikombe, arabongera n'ibindi gushika naho wagiye gufatwa na Kenny Dalglish, uwo benshi bita King Kenny. Yawuhesheje igikombe ca 16, 17 n'ica 18 ca English Premier League. Amateka ya Liverpool wamenga hereye ngaho kubera ko kuva ku gikombe ca 18 gushika ku gikombe ca 19 byabatwaye imyaka myinshi cyane, byabatwaye imyaka 30. Umugwi wa Liverpool n'umugwi w'igihangange warabayemwe abakinyi batandukanye benshi kandi beza, aho twovugamo nk'aba Owen uhavuye atwara Ballon d'Or mu 2001, ba Steven Gerrard, ba Luis Suarez n'abandi benshi. Uwo mugwi wahavuye utwara igikombe ca 5 ca Champions League mu 2005. Ariko kubera iki kuva ku gikombe ca 18 gushika ku ca 19 byabatwaye imyaka 30? Barahinduranije abamenyereza batandukanye, aho twovugamo nk'aba Brendan Rodgers, ba Rafael Benitez, ba Houllier, ba Roy Hodgson n'abandi bamenyereza benshi, ariko birabata ko amazi gutwara igikombe ca 19. Baratwaye ibindi bikombe nko mu 2005, ariko English Premier League irabananira gutwara. Vyagenze gute? Barahomvye amamiliyoni menshi. Tuva ku gikombe ca 18 tuja ku ca 19 c'uwo mugwi wa Liverpool byabatwaye muri yaridi ni miliyoni 47 z'amatransfer, aho bagize amatransfer ashika 218. Transfer ya mbere yabaye muri izo transfer 218 mu 1990, aho baheruka gutwara igikombe. Ni transfer y'umukinyi yitwa Ronnie Rosenthal uwo bari bakuye muri Standard de Liège, aho bari baramutoye nk'intizanyo, ariko baca baramusinyisha ku miliyoni 1 w'amalivre sterling. Umukinyi wa nyuma yaguzwe agira 218 ni Takumi Minamino, tumuzi, aho yaguzwe miliyoni 7. Umugwi wa Liverpool byarawusabye amahera menshi cyane kugira ngo uronke igikombe ca 19. Baraguze abakinyi benshi bababera amaflop. Reka tubaha akarorero.
raba umukinyi nka Andy Carroll yaguze miliyoni 35 ariko abinjiriza ibitsindo 6 mu nkino 44. Raba umukinyi nka Benteke baguze miliyoni 32 ariko abinjiriza ibitsindo 9 mu nkino 19. Raba umukinyi nka Balotelli yabinjiriza igitsindo kimwe mu nkino 16. Umwaka wa 2005 hoho byabaye ibindi gushika mu mwaka wa 2008 aho baguze abakinyi 40 muri ayo masezi atatu. Ni kuvuga ko buri mwaka bagura nka ekipe yose bakagura abakinyi barenga 12. Liverpool yarahombye cyane, irakoresha uburyo bwinshi kugira ushike ku gikombe ca 19. Ariko nitwo kwibagira ko ari umugwi w'igihangange, umugwi wabirisha icuye imigwi myinshi. Benshi bawibukira mu 2005 aho wakinye finale na AC Milan, maze urinjiza ibitsindo 4 ariko urongera uragombora ibitsindo 4 hanyuma utwara igikombe ca Ligue des Champions. Aho benshi tuca tubona Steven Gerrard, tuca tumubona nk'umurejanda akomeye, ariko hahavuye haboneka uwundi mu 2015 uwo Liverpool tazibagira, umurejande wabo. Inyuma y'imyaka 30 badatwara igikombe bahavuye baronka Jurgen Klopp, umumenyereza w'igihangange, umumenyereza yaciye mu migwi harimwo na Dortmund, maze mu 2015 arawuzamo asanga y'abakinyi, ariga umugwi, arakuramwo abakinyi, arabagurisha, arikacazana abandi bari bagize generation shasha. Aho twovuga nk'umukinyi Robert Firmino asanzwe abica bigacika muri English Premier League no mu gihugu iwabo ca Brazil. Aho twovuga nk'umunyafrika Sadio Mane, aho yagura abakinyi bafise amatara, yaratanguye aribaka imbere, aragura ba Mohamed Salah, arabatakisha bagira trikomeye. Ariko umwaka wa mbere yaje yarashitse muri finale ya Europa League ariko ntiyaroranirwa. Mu mwaka wakurikiyeho amaze kuba afise Mohamed Salah na Firmino na Mane, yahavuye ashika no muri finale ya Ligue des Champions. Ariko umugwi nka Real Madrid tuzi ko ibikombe byinshi bya Champions League ntiwaborohereje, maze acabona ko akanenge ari ukugura umugarde akomeye, ari ukwiyubaka inyuma. Aho twovuga ko ico gihe Liverpool yari imeze nk'umugabo avyibushe hejuru ariko hasi atagira namba. Yaciye agenda agura umunyezamu Alisson Becker, umunyezamu yabafashije byinshi, maze baratwara Ligue des Champions mu mwaka wakurikiyeho w'2019. Ntiyagarukirije ngaho, ari naco gituma abafana benshi ba Liverpool bakunda kuzana ibyapa bakavyandika ko bati in Klopp we trust. Numugwi wahavuye ushika ku ndoto zawo, utwara Ligue des Champions amenga ntaco bibabwiye, bataratwara English Premier League. Maze uno mwaka bararonka English Premier League yabo igira 19, kara kamwe kadasanzwe. Ariko ntitwokwibagira ko bari baciriwemwo na coronavirus, maze hatangura kunugwanugwa ko bashobora no kudatwara igikombe, aho imigwi itandukanye yari itanguye kuvuga ko shampiyona yorangira, harimo imigwi nka Arsenal, za Chelsea n'iyindi. Ariko kubwo kwizera kandi kubwo kuntu bagumye bagwana urugamba, baratwaye igikombe cyabo kigira 19. Nawe ushobora kuba hariho ibintu byinshi wifuza kugeraho gushika kari kutarabironka. Bandanya ugwana nk'umugwi wa Liverpool FC wamaze imyaka 30 utaratwara igikombe, bitwara ibintu byinshi cyane kugira ngo gitwara, ariko urabishikako. Ni Do Magazine, ni Tony Zidras muri Dftv 257. Shira muri commentaire yawe, shirako commentaire yawe maze uvuge mbega wifuza ko tukubwira amateka y'umugwi wiwe, y'umukinyi wiwe, y'ikintu giki muri football. Bye. Dftv. Tunda Juhudi.